Чӑваш Енре автомобиль ҫулӗсем ҫинчи лару-тӑру ырӑ енне улшӑнни сисӗнет. Кун пирки ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн инспекцийӗн Чӑваш Енри управленийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Романов пресс-конференцире пӗлтерчӗ. Ҫул-йӗр ҫинчи хӑш-пӗр кӑтарту пӗрре пӑхсан лӑплантарать те пек. Пӗлтӗр аварисен шучӗ пӗтӗмӗшле чакнӑ, 6 процента яхӑн. Вилнисем те сахалрах, 4 процентран кӑшт ытларах. Ҫапах та Романов полковника ӳсӗр шоферсене пула ҫул ҫинчи инкексен шучӗ ӳсни шухӑшлаттарать. Ӳсӗм самай пысӑк, 33 процент таранах. Чуна ҫӳҫентерекен цифра. Саккунӗсем ҫирӗпленни те хӑратмасть пулас намӑссӑр водительсене. Пӗлтӗр 439 миллион тенкӗлӗх штраф шыраса илнӗ пирӗн республикӑра. 2013 ҫулта вара икӗ хут сахалрах. Кӑҫалхи утӑ уйӑхӗнчен иккӗмӗш хут ӳсӗрле руль умне ларсан 300 пин тенкӗ штраф пама пултараҫҫӗ. Статистика тӑрӑх федераци трассисемпе ҫӳреме хӑрушах мар. Унта аварисен шучӗ 8% чакнӑ. Республикӑри ҫулсем ҫинче вара лару-тӑру япӑхланнӑ. Игорь Поручиков, Андрей Шоклев, Республика.